kota tangah. Banyaknya ampek puluh ampek. Rancak carano bukan kapalang. Talatak di tangan tangah. Dilingka kita nan rape. Baaleh jokain suto. Suto banamo ainal banap. Tahunan anak bidodari. Dari sarugo tujuh tingkat. Cabiaklah siriah gatoklah pinang. Gulungan rokok pamenan tangan. Nak sanang hati kita bersama. Buruang silurak jo suruni manari ateh pamatang. Siriah galak pinang manari.